Gue yakin banyak yang nggak tahu kalau kita lagi jet ski terus unitnya trouble kita harus gimana. Nah kemarin tiba-tiba jet ski gue lost power dan gue langsung berhenti untuk ngecek bagian dalamnya. Untungnya semuanya aman dan tidak ada indikator check engine yang nyala. Anyway, ini nih hebatnya tim Sidu. Kalau misalkan kita ada trouble di tengah laut, kita bisa telepon atau bisa share live location ke tim rescue yang siap untuk datang ke kita. Bahkan di case ini gue sampai dianterin unit pengganti supaya gue bisa tetap jalan. Kalau gini ceritanya, gue nggak akan worry lagi kalau misalkan jet ski gue trouble atau mogok. Gimana menurut kalian? Coba tulis di kolom komentar.